Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа пирӗн телерадиокомпани «Наши победы» проект пуҫарнӑ. Акцие вӑрҫӑ паттӑрӗсен тӑванӗсен хутшӑнма йыхравлатпӑр. Сирӗн хӑвӑрӑн ҫывӑх ҫынсем хаяр кунсене аса илтерекен япаласем пирки каласа кӑтартма май пур. Акӑ мӗн пӗлтерчӗҫ Лангин Романов пирки хӗрӗпе мӑнукӗ тата кӗҫӗн мӑнукӗ. Сарӑхнӑ хут ҫинчи йӗркесем йывӑррӑн вуланаҫҫӗ. Ҫаксем ашшӗнчен тата кукашшӗнчен Лангин Романовран килнӗ ҫырусем. Вӗсенчен пӗрне 1943 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче янӑ. Вӑл питӗ ҫырма юратнӑ. Анчах та фронтра алла ручкӑпа хут тытма вӑхӑт сахал пулнӑ. Лангин Васильевича 1942 ҫулхи раштав уйӑхӗнче ҫара илсе кайнӑ. Вӑл стрелоксен 266-мӗш дивизине лекнӗ. Любовь хӗрӗ каланӑ тӑрӑх, ашшӗ вӑрҫӑ пирки аса илме юратман. Ҫав вӑхӑтсене сӑнлакан фильмсене те курасшӑн пулман. Ачисене те сӗнмен. Ну, ҫапӑҫнине вӑл каласах кӑтартман вӑл пире ытлах. Вӑрҫатчӗ вӑл пире. Вӑл ҫак киносам ҫинчен, вӑрҫӑ ҫинчен каланине вӑл йывӑр пулнисене аса илетчӗ те, питӗ йывӑр пулса тет. Ҫиме те мӗне пулман тет ун чухне. Ҫапӑҫаттӑмӑрччӗ тет. Ток малалла, ток малалла тесе мӗн кӑшкӑратчӗҫ тет. Каяс килмесен те ҫапӑҫас мар тесессӗн те тет. Ҫу уже вӗҫ ток малалла чупмалла пулса тет. Ҫапӑҫмалла, ҫӗнтермелле. Фронтра йывӑр килнӗ салтаксене. Ҫапӑҫусем пӗртте чарӑнман. Сивве те выҫлӑха та чӑтса ирттернӗ. Вот пӗр хӗрарӑм илсе килсе картошка пӗр хуран картошка илсе тухса пачӗ те тет. Пӗҫерсен те чӑмӑрла картошка. Вара лартӑмӑр тет. Ӗнтӗ эп шуратса ларап тет кун пек тет. Ана нумайӑн тет лараҫҫӗ тет. Вара вӑл пӗр-икӗ штук шуратса пӗтернӗ хушӑра тет уже ман мӗнӗнче картошка та ҫуккӑ тет. Веҫ ҫисе янӑ уже тет. Хоппипе. Ага, хоппипе веҫ ҫисе янӑ тет. Нимне пармаҫҫӗ тет. Ҫав выҫӑпа. 1943 ҫулти ҫырурах Лангин ҫӗнтерӳ ҫывхарнине туйнине пӗлтернӗ. Анчах та кӗтнӗ кунччен тата икӗ ҫул пулнӑ. Ҫӗнтерӗве малтисен ретӗнче кӗтсе илеймен салтак. 1944 ҫулта ӑна снаряд ванчӑкӗ амантнӑ. Вӑл госпитальте Грузире сипленнӗ. Ветеран аса илнӗ тӑрӑх эрне ытла тӑнсӑр выртнӑ. Куҫа уҫсан медицина сестри чӗрӗ тесе савӑннӑ тет. Аманнӑ хыҫҫӑн Лангин инвалид пулса юлнӑ. Ӑна фронтран киле Муркаш районне янӑ. 1955 ҫулта кӑна авланнӑ вӑл. Мӑшӑрӗпе ултӑ ача пӑхса ӳстернӗ. Пурнӑҫран 1983 ҫулта уйрӑлнӑ. Пурӑннӑ пулсан кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче 100 ҫул тултарнӑ пулӗччӗ. Тӑванӗсем ветеран ҫырнӑ хутсене, ҫырусене, сӑнӳкерчӗксене тирпейлӗн упраҫҫӗ. Ҫакӑ пулас ӑрусемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулнине ӑнланаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ачисемпе мӑнукӗсем тата кӗҫӗн мӑнукӗсем Лангин кукашшӗн сӑнӳкерчӗкӗпе ҫулсерен вилӗмсӗр полк ретне тӑраҫҫӗ. Кӑҫал та ҫаплах пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Никита Углев.